Obujanjabi obu bwahitsya ebiro mukaaga kandi bwebembeirwe aba Maisha Medics Uganda abarikugira ngu abarwaire baizire baingi okuraguza endwara ezirimu puresha, shukaari, amaisho hamwe nana ezindi. Tukora aha barwaire abarikuba baine obuzibu obw'amaisho abatakureeba gye. Ekizibu eki ninga shi endwara egi nitugyeta presbyopia omu rurimi orujungu ninga shi orungyereza. Ninga shi twayenda kukyorobyamu kukiiha omu terminology egyo mpaho nitubaasa kukyeta nka far sightedness. Omuntu noshanga yaaba naaza kushoma nk'aha rupapura rw'amakuru ninga shi ekihandiiko kyona nka Baibuli, naayenda abanze asembeze hangahari nibwo arikubaasa kwetegyerezamu nabwo kakye kwonka yaakihitsya nk'aha haihi naaba atarikukora ki, atakukyetegyereza kurungi. Abantu abo tubayamba nitubaha ebirahuri eby'okubayamba kukora ki, kubayamba kushoma. Obuheereza bw'emirundi engahe? Okukyebera amaisho bakakuheereza garubindi bashanga amaisho gaawe gatarikuhweza kurungi. Tugaruka tukyeberana n'omushaija gwa malaria, omushaija ogw'esiri. Bashanga orwaire nabwe bakuheereza omubazi. Mumpuriire? Obuheereza obu n'obwa busha, torikushashura na siringi kikumi. Abaizire kuraguza nibaruga omu bicweka ebirimu Kigoyera, Kyembogo, Kyamutunzi, Mabira, Kanyegaramire, Bufunjo hamwe na Kifuuka Town Council. Ninsiima Kugizibwe Lawrence obuheereza bwatukoreire bunu. Tukamukoma twamuha oburuuru hati aine kutukorra kandi obuheereza tutandikire kuburora. Garubindi yanyamba garubindi amaisho mbe ntakuhweza nigandya niganduma kyonka emibazi ngu ntagifuna garubindi nagibona obundi n'emibazi ndagifuna. Ninsiima abadokita abampereza ebirahuri bakankyebera kurungi amaisho, bakyebera omushaija tibagushangamu beitu bandeberera nkoku babaasa kwona nimbasiimira kimwe kandi baraganisa kubashabira nakibagambira kandi nabo baikiriza n'amaziina gangye nagabahereza. Obuheereza obu bushagikirwe aba Mwenge bakwataniise na Maisha Medics Uganda. Nsiima muno Honarebo Gizibwe Lawrence Ateenyi ahabw'obuheereza obu atusindikiire obwa garubindi. Naitwe hati twagya kusoma ekigambo kya Ruhanga kurungi, nanyowe nagya kusoma empapura za Paris Model kurungi ahabw'okuba ndi omu aha katebe ka PDC. Naija naara ndi omufu w'amaisho naatunga banjanjaba bampa ebirahuri, eki kiranshemeza kiransiimisa MP waitu naashuba nandasaasa nk'omushaija oburwaire omu mugongo ndagira ngu n'omushaija kwonka naaza bangira ngu omushaija tigurimu. Abahikire aha kuraguza oku bashabirwe obutoosha okukyebeza amagara gaabo bakamanya oku geemi. Hati eki nshangire omu community egi mpaha, abantu abaingi baine ebizibu kukira munonga nk'eky'amaisho kwonka tibakukimanya nka ki? Nk'ekizibu. Mbwenu eky'amaani munonga kare ahu tutambwire hoona awareness aha nshonga ya presbyopia ninga shi obutareeba kwetegyereza gye ebihandiiko ekiriho munonga. Abantu abaingi baine ekizibu kandi tibakukora ki? Tibakukimanya. Amakuru aga gashakwa Daniel Bingana omuri Kyenjojo.